Inggih, kasuwun. Sané mangkin munggah sekar, ulun pangubakti ring Ida Betara, nuju riki ring panataran agung ulun kanubratan, Ista Déwata. Lurus munggah. Inggih, kasuwun. Sané mangkin munggah sekar malih, ulun pangubakti ring Ida Betara Betari Samudaya, rauh ring Ida Betara sané ngiring melasti. Lurus munggah. Inggih, kasuwun, alon-alon, ayabang sekar pangustang rene. Pinih untat sembah puyung malih pisan matur suksma. Lurus munggah. Inggih, puput sampun inggihan ring pangustang rene. Saking Cawu lurus. Inggih, jero mangku titiang ring Cawu, nika margiang titiang Ida Betara ring pangubakti jero mangku. Panjang Betara saking Panji ampura jangkung nuwun jebos. Mangkin pangubakti panjang ring Klaci, ngiring teketin dumun ring upacara sané katur ring luhur ring ajeng. Duaning jero mangku mangkin ngiring titiang mapakéling. Menawi wénten wangi madaging pangening, napi nika tangkat nika atur ring sareng jebos titiang jagi mapakéling wangi sané mucuk kasanjungan ring luhur. Taler menawi sané ring nika wénten sijang, nika amel jebos daging niki dumun ring jun tandeg. Wau raris genah ring upacara. Nggih, banyakné ring Klaci. Nggih. Nggih, diko. Nggih, atur dumun Paman. Mangdané pisan tiang jagi mapakéling dikira dumun. Niki sané wau rauh saking niki, dayang. Majanten dumun kewan, saking napi niki? Bang, kita. Nas, nas, tis. Sané mundut Tapani Betara pralika durus pulang kayun, pamitang ring kayun. Sané ring kaul niki. Pamitang Ida Betara Sang Hyang Yoga niki. Sampun puput ring pamratian né, dumugi astungkara rahajeng, mangda karya, dumugi pamargi sareng sami. Inggih sampun, manggiring tegal tampak, makibar raris kauh. Oke.